Tuni nikho a hiche thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Jesu Christa minin kahin lemcheh uvin ahi. Tuni a hi cha le nao neitheina hi Pathen a kon bou ahi. Naobu khahtan jong Pathen ahin, cha neitheina dinga naobu hongdoh jong Pathen ahi ti chungchang a hi phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanomin ahi. Hiche toh lhon chun Sam 127 chang 3 nan hitin aseijin ahi. Ven, chate hi Pakai a kon gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije, atin ahi. Pathen a thutheng ibonchauva din phatthei eibohpeh tauhen. Akhatna hiche Bible chang a kona imudoh theiu chu, chate ho hi Pakai a kona gou ahiuve. Anina a chun naobu sunga pengdoh jong chu kipaman ahije, atin ahi. Gou ahi keu hilouva, kipaman ahijeh a chu Pathen in ape ding pa in eipeh louva ahile, eima nop nop phat phat a kinei theilou ahi. Naobu khahtan jong Pathen ahin, naobu hongdoh jong Pathen ahi ti hi kichehtah in akimun ahi. Genesis bung 20 lama ivena ahile, chang 17 le 18 na hitin aseijin ahi. Chuphat in Abraham in jong Pathen a ataopi a ahile, Pathen in Abimelech jong, ajinu jong, chule asoh numei ho jong adamsah in, hichea kon chun cha ahing cheh tauvin ahi. Ipi jeh inem itile, Abraham jinu Sarah jeh a Pakaiyin Abimelech insunga numei naobu jouse ana khatanpi ahije. Pathen thangvah in umhen. Nao neitheina dinga naobu hong jong Pathen, nao neitheilouna dinga naobu khahtan jong Pathen ahi kit in ahi. Abimelech in Sarah aji dinga ana kipui laiya chu Pathen achung uva lunghanga, hitobanga chu Abimelech insunga numei jouse chu anaobu ana khatanpi a, cha neitheilouva ana lha a, Abraham in ataopi jouva chu cha neitheina ape a, anaobu ahonpi bep ahin ahi. Pathen thangvah in umhen. Chukit le, Genesis bung 29, chang 31 na ivena ahile, hitin akimu kit in ahi. Pakaiyin Leah kihotbol chu amudoh phat in, cha neithei dingin anaobu ahonpeh in, Rachel vang chu cha neilouvin aching tai. Amen. Pathen loupina chang tahen. Naobu khahtan jong Pathen ahin, Leah naobu hondohpi jong Pathen ahi. Chukit le, Genesis bung 30, chang 22 lama hitin asei kit in ahi. Chujou chun Pathen in Rachel gelkhohna ahin neijin, ataona asangin, chule anaobu ahonpeh tai. Ataona asangin, chule anaobu ahonpeh tai. Pathen loupina chang hen. Naobu honga nao neisah thei jong Pathen ahi. Chukit le First Samuel lama ivet a jongle kichehsah in akimu kit in ahi. First Samuel bung 1, chang 5 le chang 6 lama hin hitin akiseijin ahi. Ahin Hannah chu alungset lheh jeng vangin Pakaiyin anaobu asinpeh a, achin jeh chun sachan chan khat seh seh bou ape jitan ahi. Pakaiyin anaobu asinpeh a, achin jeh chun atin ahi. Chang 6na a, chuma le agolnun jong Hannah chu Pakaiyin anaobu asinpeh a, achin jeh in alunghan hanna dingin melse sen aphin lunghang jin ahi. Pakaiyin anaobu ana sinpeh Hannah chu ahin ahi. Pathen loupina chang hen lang, cha neitheina dinga naobu hongdoh jong Pathen, cha neitheilouna dinga naobu sing jong, naobu khahtan thei jong Pathen ahi kit e, Pathen loupina chang hen. Bible a akimu dungjuijin, Sarah in cha neitheina dingin kum 25 ana ngah in ahi. Hitobanga kum 25 angah chun angah lal behseh jengin, hiche jeh chun Pathen thupeh angah jou lou jeh chun asohnu chu aloipa, ajipa ana pen ahile, ama a dinga jong lunghanna, chukit le ason achilhah teni uva dinga tuni chan geiya kitomona le kihetkhelna aum jing tan ahi. Khonung chan geiya dinga kisihna le bolkhel lenpen ana sohkha tan ahi. Pathen thupeh ana ngah jou lou jeh in. Abanin Rebecca. Rebecca kiti nu jong cha nei theina dingin kum 20 sung ana ngah in ahi. Hiche phat chun Isaac in jong ajinu Rebecca in nao avop thei tapoi ti amudoh phat in Pathen koma ajinu a dingin ataopeh in ahile, kum 20 jouvin Pathen in Esau le Jacob ana pe lhon in ahi. Abana, Genesis bung 30 lama ivet na ahile, Jacob kiti pan Rachel ana lungset mama jengin Leah kiti nu chu ana kihotbol tan ahi. Hiche phat chun Pathen in Leah naobu ahonpeh in chapa tamtah ana neisah tan, Rachel kiti nu vang chu ana ching tan, cha nei thei louvin ana um tan ahi. Hiche phat chun bung 30 chang 1 lama ivet na ahile, hitin aseijin ahi. Hiche phat chun Rachel chun Jacob cha ahin peh louhel akimudoh phat in aunu athangsetpin, hijeh chun Jacob henga kei jong cha le nao neihin pen, achuti loule thidoh jeng inge kate, atin ahile, Rachel chunga chun Jacob alunghang jah jengin, Pathen khela panga nachichaina ding nanaobu khahtana chu keima kahi beh ham, ati, atin ahi. Rachel kiti nu chu aunu chunga a-engse behseh jenga, ajipa koma cha neipeh loule thihel inge ati laiya, ajipa in, nanaobu khahtana chu keima kahi beh ham, tia ana seipeh ahin ahi. Ahinla Rachel kiti nu hin a give up pon, Pathen koma atao jing jeh in, chang 22 lama hin, chujou chun Pathen in Rachel gelkhohna ahin neijin, ataona asangin, chule anaobu ahonpeh tai. Ataona asangin, chule anaobu ahonpeh tai, akitin ahi. First Samuel lama Hannah hinkhoa jong ivet na ahile, Pathen in anaobu ana sinpeh nu chu ahin ahi. Ahinla mihem in, Peninnah in musit henlang, thempupa jengin jong jukham in mu henlang, michavei in mu jeng jongle, hiche Hannah kiti nu alungthim pumpia, alungchang pumpia, twi kisunglha banga Pathen koma ana tao jing jeh chun Pathen in anaobu ahin honpeh in, chang 19 lama ivet na ahile hitin akiseijin ahi. Chuin Elkanah chun ajinu Hannah akitimatpin ahile, Pakaiyin jong amanu chu ahin geldoh tai. Pakaiyin ahin geldoh in, Hannah kiti nu hi anaobu ahin honpeh in ahile, chapa Samuel ahin neitan ahi. Pathen loupina chang tahen. Keima jeng jong cha amasapen chu baicha hena gangchela kana nei thei jeh in, cha le nao nei theina hi eima deidei a kinei thei ham, eima deidei a kivop thei ham tin kana gel in ahi. Ahinla cha le nao kiti hi Pathen a kon bou ahin, naobu sing jong Pathen, naobu hong jong Pathen ahi ti hi kicheh tah in kachapa aneopa chunga hin Pathen in lesson eina hil in ahi. Nao nei dinga kakigol jing hon laijin, kum khat jen, val jen pi hi nao kahin vop thei tapon. Hiche phat hin keima jong kalunggel anommo mama jeng tan. Hospital a doctor koma kagachen ahile, ka doctor nu in scan eibol in, nasatah in eina housen ahi. Ipi jeh a copper T najah ham? Copper T najah jeh in, nakitopi lou jeh in, tun nanaobu hi achung langpia akikhang sangin, a size jong balloon size tabang ahi. Hichea hi ipi ti nao navop thei ding ham? No chance. Nao navop thei lou ding ahitai. Ahinla achaina chun Christian nahi in, Pathen koma taovin, tao le chun Pathen in lampi hin gong mai thei inte, atin eina seipeh in ahi. Keima jong lunglhada tah in kahung kilen ahile, kaloipa in, Pathen in cha khat eipeh hon tah hime, ibola nalung neo ham, atin. Ahinla kei vang chun ka give up nom pon, kaloipa koma permission kathum in, ipi hijongle Pathen koma ni thum le jan thum taona kaman ding, doctor nu in nao nei thei taponte eiti jongle, ni thum le jan thum fasting kabol a, an ngol a Pathen kabot ding. Hichea chu Pathen in eipeh jongle kalunglhai ding, eipeh lou jongle kalungkim ding ahi, tin kaloipa koma kathum tan ahi. Hiche phat chun 2010 June lha in ni thum le jan thum an ngol in kisunem in room a pat jong potdoh lou jen in Pathen kahin bon tan, Pathen koma chapa kahin thum tan ahi. Pathen, nangma lhachan keini khonung hin jui thei ding chapa pasal khat neipen, tin Pathen koma nasatah in lunggil tah in kahung tao tan ahi. Hiche laitah a chun doctor nu in nao nei thei lou dinga eiseina te ho, kanei thei ding jongle kum ijat ham khat kakijen ngai tia asei chu, Pathen in nao nei theina hi Pathen a kon ahi ti eihil nom jeh in, an ngol a kisunem a kigim bol a kataona lha alha kit mama chun Pathen in nao eihin vopsah tan. Nao vop kahi lam jong kana kihet pon, kakitahsan pon, lha thum jou langin kahin kihetdoh pan in ahi. Nao nei theina jong Pathen a kon ahin, naobu sing jong Pathen ahin, naobu khahtan jong Pathen ahin, naobu hongdoh jong Pathen ahi, Pathen loupina chang tahen. Pathen in chapa melhoi tah 2011 chun eina pen ahi. Hitobanga Pathen a kona nao nei theina, cha nei theina Pathen a kon bou ahi ti tahsanna dettah kahin nei jou chun, kanatohna a jong numei khat, kum 43 ahitan, kum 13 sung ajipa toh kichenga nao nei theilou a ana um tan. Ama hi nisih le akap jing jengin, hijeh chun miho kadoh ahile, cha le nao anei theilou jeh a kap ji ahi ati tauvin ahi. Hiche phat chun ken jong kakouvin, ama koma kasei tan, lungneo hih in, Pathen koma taovin, kei jong nanga dinga kahung tao ding ahi. Ajeh chu, kapa jong athi ding sa damdoh, kei jong nao nei theilou dinga doctor in asei vanga, Pathen in chapa melhoi tah eipeh ahin, nang jong hilai a natoh sunga hi, lha gup sunga hi, nao Pathen in nahin vopsah thei ahi, tahsan lel hih in tin katilkhouvin, taona kamanpeh tan ahi. Hiche keu chu hilouvin, prayer partners ho jouse koma amin chu kapen, taona kamanpeh jing uvin ahile, kidang tah in Pathen in lha li lha nga jouvin nao ahin vopsah tan ahi. Kum 13 nao vop louva um nu chun Pathen a konin, Pathen in anaobu ahin honpeh in, nao ahin vopsah tan ahi. Pathen loupina chang tahen. Nao vop theina dinga naobu hong jong Pathen ahin, nao vop theilouna dinga naobu singtan le khahtan jong Pathen ahi. Amen. Pathen loupina chang tahen. Abanin Hindu numei khat, Sarania kiti khat jong hi, kum li val hi nao nei theilouva kap kap jeng aumin, ama koma chun, na in uva kahung thei ding ham, kati le henge, ati jeh in, kaloipa toh Tamil Bible kachoh lhonin, a in uva kagache lhonin, taona kagamanpeh lhonin, cha anei theina ding le testimony sharing ho kaganei lhonin ahi. Hitobanga sharing kanei laitah lhon chun, aloipa jeng jong chu Hindu, Orthodox Hindu ahi jeng vang uvin, Bible khat ahin ladoh in, ama testimony, college akai laiya a testimony ho ahin seitan ahi. Hitobang chun kei le kaloipa in jong nisih le phat tinin ama a dingin nao avop theina ding kataopeh jing lhonin, prayer partners ho koma kataosah lhonin ahile kidang tah in Pathen in hiche Sarania kiti nu jong kum li jouvin anaobu ahin honpeh in, chanu melhoi tah ahin petan ahi. Pathen loupina chang tahen. Abana hin, kanatohna a hin Hindu numei khat aumin, hiche nu hi kum get sung katohkhom sung hon a jong hi ignore eibol bol jeng ahin ahi. Pathen thu ijat kaseipeh vangin ngaina sah jong einei pon, ahinlah kum get jou hin nikhat hi kakoma ahungin hitin ahung seitan ahi. Grace, nang hi kavet na ahile, najat chomin, mi nakhoto dan, mi nangailut dan hi kamu e. Hijeh hin kalunggel agenthei behseh jengin, kalunggel kasei thei ding ham, atin, kei jong sei tangem kati ahile, aneo laiya kum get ahi a, anu ama masanga ana kihal lih thu ho ahin seijin, agenthei ahahsatna jouse ahin seitan, mitlhi long chut chut in ahoulim tan ahi. Hiche phat chun ken jong Pathen mi ngailutna ti ho kaseipeh in, penthahna apoimo dan ti ho kaseipeh in, Pathen nei apoimo dan ti ho, gentheina tamtah nei jongle Pathen in angailut dan ti ho kaseipeh in ahile, Pathen ahin tahsan tan, Jesu Christa tahsanna dettah ahin neitan ahi. Hiche phat chun ama jong irai ni, every Friday seh le hin fasting prayer kabol khom ji lhonin, keiho in a hin taona mangin ahung jin, kana tao khom ji lhonin ahi. Hiche laitah chun ama aloipa, ajipa naonu hi kum 10 val jen hi cha nei thei louva, nao nei theina dinga kijen jing ana hin ahi. Ahinla aman Pathen ahin tahsan phat chun hiche anaonu a dinga chu nao nei thei dinga katao jing hon a ahile, Pathen in ama tahsan, aman Pathen atahsanna jal chun anaonu chun kum 10 jouvin nao ahin vopsah in, ningkum January chun chanu melhoi tah khat anei lhonin ahi. Pathen loupina chang tahen. Cha nei theina dinga naobu hong jong Pathen ahin, cha nei theilou dinga naobu khahtan jong Pathen ahin ahi. Pasal le numei jong eima deidei a kinei theilou ahi jeh in, pasal nanei lou jeh in, lungneo hih in, lungkham hih in, Pathen in chanu napeh ho chu hoitah in lhagao le tahsan khoukhah le chun, nikhat le nanga dinga phajo Pathen in ahin gon ding ahi. Cha nanei theilou jeh in jong lunglhadah hih in, lungkham hih in, ape theipa, naobu khah theipa le naobu hong theipa Pathen koma nalungthim pumpin tao jingin, Sarah banga thohhat lou jeh a, ngahhat lou jeh in, khonung chan geiya dinga kisihna le bolkhelna umkha inte. Chukit le Rebecca banga Isaac in ajinu Rebecca dinga ataopeh ahile, anaobu Pathen ahonpeh bangin, naloipa toh lungkhat tah in natai chunga khut ngamin niseh in taokhom jing lhonin, chutile Pathen in aphatcha a nahin lolhinpeh ding ahi. Rachel banga chu nao nei theilou jeh a, nao nei thei ho otcha jinga, engse jinga hinkho naman em? Hiche sang chun naovop ho kipapi jo inlang, nang banga naovop theilou ho dingin tao jingin. Chuti henlang hile Pathen in aphatcha nataona asana, nanaobu nahin honpeh ding ahi ti sumil hih in. Achaina dingin Hannah bangin, min iti nagel henlang, min iti namusit jongle, nalungthim pumpi le nalungchang pumpin Pathen koma tao jingin. Bible a aching ho, cha nei theilou a kisei ho jousen, Pathen in anaobu ahonpeh phat in cha anei thei soh keiuvin. Hiche a cha nei ho jong chu khonunga dinga, nam sung le Pathen a dinga manchah phatah tah ahung sohdoh cheh uvin ahi. Hijeh hin nang jong lungneo hih in, Pathen in nanaobu ahin hon ni tenga ahile, Pathen in nanga kona hung pengdoh cha chu lhagao le tahsa a manchah thei khat a ahin semdoh ding ahi ti sumil hih in. Tunia hiche thu ana ngai ho jouse Pathen in eihoulimpi cheh tahen, kakipah e. Amen.